Dyma ganllaw cyflym fydd yn eich helpu i ddefnyddio'r adnodd hwn yn effeithiol a sicrhau eich bod yn dod o hyd i'r union wybodaeth rydych chi'n chwilio amdani. Mae modd cyfyngu eich dewis i'r Gymraeg yn unig, i'r Saesneg yn unig, neu gyfuno'r ddwy iaith trwy ddewis yr opsiynau dan iaith. Yn gyntaf, dewiswch gategori. Enghraifft, os hoffech wybodaeth am batrymau byw pobl yng Nghymru, gallech ddewis pob un o'r penawdau sydd wedi'u cynnwys dan categori trwy glicio Dewis holl gategoriau. Yna dewiswch ddegawd. Enghraifft, ar gyfer y 60au, cliciwch ar 1960. Yna cliciwch ar Chwilio. Fel arall, gallech ddewis fesul pennawd unigol mwyn cyfyngu eich ymchwil ac edrych yn benodol fesul thema, enghraifft, bwyd a ffermio, a dillad. Gallwch hefyd ddewis mwy nag un degawd. Yna, cliciwch ar Chwilio. Fel y gwelwch, mae'r archif yn cynnwys casgliad o ffeiliau amrywiol sy'n cynnwys rhai sain. Mwyn cymharu ffynonellau a'i gilydd, enghraifft, bwyd a ffermio, a dillad, ar draws sawl degawd, gallwch gyfyngu'r chwilio trwy glicio ar Cymharu. Ar dop y dudalen, bydd nifer y ffynonellau rydych wedi dewis yn ymddangos yn y bocs Cymharu. Cliciwch ar y saeth, a gallwch edrych yn fanylach ar y ffynonellau a'i cymharu yn erbyn ei gilydd. Os hoffech ddechrau chwilio o'r newydd, yna gwasgwch ar ailosod ar y dudalen gyntaf.